Noj qab nyob zoo rau tsoom niam cov txiv cov phooj ywg tsoom mloog hlub mov tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau nyob rau lub sij hawm caij nyoog tshiab hnub no los kuv kuj rov npaj tau ib zaj tham txog yawg Txam Quav Yeeb tua phim nyuj vais, yuav rov qab muab coj tuaj tham rau peb mloog tsim kev lom zem nyob rau hnub no. Nyob li zaj no los kuj yog ib zaj muaj lub ntsiab lug tob txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Yog li no yuav thov yaum coj caw tag nrho kuv ib tsoom mloog hlub mov tshua txhua leej txhua tus, nej ho rub lub siab ntev qee lub sij hawm los nrog kuv koom mloog nyob li zaj no thaum pib los txog ntu xaus seb kuv yuav muab tham tau txaus ntshai mus zoo li cas nawb. Nyob rau zaj no los kuj yog kuv yawg muab tham rau kuv mas hais tias, tshwm sim nyob rau lub caij nyoog xyoo 1960 ntawd, nyob rau lub tsam thawj thaum ntawd ces cov niam cov txiv lawv txawm nyob rau hauv lub zos Naj Hauv. Lawv nyob rau hauv lub zos Naj Hauv no ces kuj tsis tshua coob npaum li cas. Tej zaum yuav muaj thaj tsam li 22 los yog 23 qhoj qhua nyob rau hauv no thiab xwb. Ces kuj txawm muaj ib tug yawg, tus yawg no hu ua yawg Pos. Tus yawg Pos no mas yog ib tug yawg uas hais lus qeeb tsawv ho pob ntseg muaj ntsis hnyav no na. Tus yawg Pos no mas tsis tau muaj poj niam os, txawm nrog cov tub xeeb ntxwv nyob xwb. Yog li no nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd mus ntawm lawv qaum zos Naj Hauv rov qab mus rau sab toj siab ntawd, ces txawm muaj ib lub nyuag kwj ha, ces yawg Pos cov tub xeeb ntxwv txawm mus thaiv ces txawm tso nyuj rau pem. Ces tus yawg Pos no ces yeej niaj hnub mus yug cov tub xeeb ntxwv tej nyuj los yog tej tshis nyob rau sab pem qaum zos sab pem. Nyob rau sab pem mas muaj ib lub qab tsuas loj loj siab siab tas zog, hauv taw tsua hauv no ces yog ntuj los nag no ces koj mus nkaum nag ces yeej tsis ntub nag li na. Ces tus yawg Pos no yeej niaj hnub ntim mov su ces yeej tuaj mus yug nyuj, tuaj mus zov nyuj nyob rau puag pem qaum zos pem. Muaj tej thaum yog hais tias yawg Pos nkees los tsev ces yawg Pos yeej sau taws los rauv ces yeej pw ntawm lub qab tsuas ntawd li. Sawv kev ntawm zos Naj Hauv rov qab tuaj mus rau pem lub qab tsuas uas yawg Pos mus nyob yug nyuj pem, mas tej zaum yuav siv sij hawm thaj tsam li 20 nas this kev ntawd ces kuj tuaj mus txog rau pem lawm thiab. Yog koj sawv ntxov tuaj mus saib nyuj ces koj saib nyuj rov qab los txog nram zos nram no, ces cov nram zos nram no tab tom ua tshais siav zom zaws xwb, ces tej zaum yuav muaj thaj tsam li 20 tawm nas this ntawd xwb no na. Ces ua mus ua los ces yawg Pos cia li ntim txhuv cia li ev pam ces cia li mus pw pem lub qab tsuas pem zov nyuj. Thaum twg txhuv tas ces yawg Pos mam li los ntim txhuv xwb. Nyob rau sab pem mas zoov kuj tsis tshua loj npaum li cas na, tiam sis ua niag toj roob zeb tsuas loj loj siab siab tas zog ces txawm muaj muaj liab muaj cuam tas zog. Yog li no nyob muaj ib lub sij hawm ces yawg Pos txawm tuaj mus pw rau pem pob tsuas pem los yog pem tshav nyuj pem zov nyuj. Ces ua cas tus yawg Pos tuaj mus pw tau thaj tsam li plaub tsib hnub ntawd ces ua cas tsis pom yawg Pos los ntim txhuv los yog los nram zos no. Ces tsam no cov tub xeeb ntxwv lawv kuj xav hais tias ntshe yawg Pos txhuv noj tsis tau tag es yawg Pos tsis tau los ev txhuv xwb no. Ces ua cas nyob kiag tau li ob hnub ntxiv ces tsis pom yawg Pos los li lawm. Ces tsam no ces cov tub xeeb ntxwv ces lawv mam li tuaj mus rau pem tshav nyuj na. Ces ua cas lawv tuaj mus txog rau pem tshav nyuj los yeej tsis pom yawg Pos rauv taws ncho qhov twg tuaj li. Ces tsam no ces lawv poob siab nthav ntag hais tias ib tsam ces yawg Pos ib leeg tuaj pw pem tshav nyuj pem no zov nyuj xwb ces ib tsam lam muaj mob los yog ua li cas rau yawg Pos lawm. Ces ua cas cov tub xeeb ntxwv lawv txawm ceev nrooj tuaj txog ntua tim qab tsuas ces ua cas tsw nyoos ntxiag tsw lwj ntxiag ntag. Ces tsam no ces lawv poob siab nthav na. Ces lawv ceev nrooj mus txog ntua ntawm qab tsuas ces ua cas yawg Pos pw tib lub ntsej muag daj tseem ntawm qab tsuas ntag. Ces cov tub xeeb ntxwv lawv poob siab nthav ces lawv txawm khiav ceev nrooj mus txog ces tsis paub hais mos ntsuab ces ya li loo rau ub rau no ho qe yoov ces ib txheej saum daim pam lawm xwb. Ces tsam no ces lawv mam li muab pam yaws plho ces ho ntshav ces tsis paub hais xyov yawg Pos twb tuag yawg Pos thaum twg lawm. Ntshav ces twb qhuav tag lawm ho yawg Pos tej kaum qhov muag tej ces yeej pib ntsuab lawm ntag. Qe yoov ces yeej ib txheej rau ntawm tej qhov ncauj li lawm. Ces tsam no ces cov tub xeeb ntxwv no ces lawv mam li rov qab los raws cov niam cov txiv cov laus neeg cov noj cov ua nram zos no tuaj. Ces lawv mam li sib nthe zom zaws tuaj kwv yawg Pos na. Ces lawv tuaj txog ces yawg Pos tej qhov ncauj tej ces yeej los ntshav tag, qhov tsos tej ces npaum nkaus li muaj neeg es muab dua es muab tej siab ntsws hauv dawj tag li ntag, qhov tsos khoob ntshuv xwb, yeej tsis muaj plab nyuv tag li lawm. Ces lawv muab kwv los txog tsev ces lawv cov laus neeg cov no cov uas los yog cov niam cov txiv cov laus paub tab ces lawv mam li sib sab laj sib tham ces lawv hais tias, Ub, tas li qhov peb paub mas yog tsov ces tej zaum tsov noj tag lawm, ho noj siab noj ntsws noj nyuv noj plab noj plawv zoo li no ces feem ntau ces yeej yog phim nyuj vais ntau xwb na. Ces lawv cov laus ces lawv txawm tham tham li no, ces yeej tsis paub hais tias xyov yawg Pos nyob rau pem es xyov yawg Pos ua yawg Pos li cas txhaum tus phim nyuj vais nyob rau pem uas lub qab tsuas yawg Pos mus yug nyuj pem li no na. Xyov yawg Pos kib roj los xyov yawg Pos mus tua tau dab tsi los es yawg Pos muab coj los ci los xyov ua li cas li, yeej tsis paub lub paus mus rau lub ntsis li. Nyob nyob mus txog ces yawg Pos tuag lawm xwb no na. Ces yawg Pos lub cev los kuj phem phem tas zog lawm thiab ces lawv kuj muab nta dab nta qhua li ib nyuag hnub yuav tsaus ntuj ntawd ces lawv kuj muab kwv coj mus pov tseg lawm thiab. Ces txij ntua thaum uas yawg Pos tuag tag nyob rau pem lub qab tsuas pem ces lawv cov tub xeeb ntxwv ntawd ces cia li ntshai, cia li mus muab cov nyuj pem rho los tag coj los yug nram zos nram no lawm. Ces nyob tom qab no ces cov neeg mus yos nyob rau sab pem ces mam li hnov tus phim nyuj vais pem hem lawv thiab ua li ub li no rau lawv ua ntu zus los mus. Ces tsam no cov neeg mam li paub hais tias, Ub, yawg Xwm tuag ntawd ces yeej yog phim nyuj vais tom li cov laus hais tiag lauj. Ces tsam no nyob rau sab hav sab pem ces cov neeg cia li tseg ntua tsis mus yos nyob rau sab pem li no na. Ces twb yog tawm rau xyoo 1961 ntawd ces nyob rau hauv lub zos Naj Hauv no, ces txawm muaj ib tug yawg, tus yawg no lub npe hu ua Yawg Txam. Tus Yawg Txam no mas yog ib tug yawg uas haus yeeb loj loj tas zog, yeej haus yeeb ib hnub ib hnub ib hnub li ntag, tiam sis mas pog Txam mas pog Txam tsis haus. Yog li no nyob rau lub sij hawm yav ntuj qub qab thaum ntawd mas cov niam cov txiv lawv tej qaib tej npua mas lawv txawm tso ywj siab rau hauv zos xwb, yeej tsis tau muaj vaj kaw li na. Ces yog koj ua teb ze tej ntug zej ntug zos ces koj yeej tau xov koj vaj kheej mas thiaj li tau noj. Yog koj xov tsis zoo ces qaib npua noj tag los yeej tsis muaj leej twg them koj li. Tus Yawg Txam no mas raws li cov niam cov txiv lawv tham mas hais tias, thaum ntej mas yog ib tug neeg txwm txiaj, thiab kuj yog ib tug neeg ua lag ua luam no na. Ces nyob nyob tom qab no ces xyov ua cas ces Yawg Txam cia li haus yeeb loj loj tas zog li lawm. Yog li no nyob muaj ib lub xyoos ces Yawg Txam txawm hais rau pog Txam hais tias, Ub, koj niam lauj, wb ua teb yeeb tej ze ntug zej ntug zos no los niag qaib npua heev heev tas zog ua tsis tau ntau, thiab ua yeej tsis tau muag li, ua txaus kuv haus xwb ces ua li no, wb mus ua rau puag pem qaum zos pem es wb mus ua xa nas rau pem, wb coj ob peb tug qaib no mus yug rau pem. Ces pog Txam txawm teb Yawg Txam tias, Ub, thaub, wb tib tswv xwb ntshe tsis tau luag pob. Ces Yawg Txam txawm hais rau pog Txam tias, Ab, tsis ntshai dab tsi os, mus ces muab tej ze ntug vaj ntug tsev ntawd muab luaj kom do deb deb lawm ces tsis muaj dab tsi. Ces Yawg Txam txawm hais li no rau pog Txam ces nyob rau lub xyoo ntawd ces nkawd khub niam txiv laus no ces nkawd txawm nce mus ua rau puag pem uas qaum zos pem. Ces nkawd mus ua tau ib lub nyuag tsev ob nyuag chav rau pem yug qaib thiab no na. Nyob rau pem mas nyob rau sab laug ces txawm muaj ib lub nyuag hav iav, yog koj mus thob ces kuj txaus haus thawm niaj thawm xyoo thiab no. Lawv tuaj ua tshav nyuj nyob rau pem ces cov nyuj ces yeej yog los haus lub hav iav ntawd xwb. Ces nyob rau lub xyoo no ces Yawg Txam nkawd txawm tuaj ua xa nas thiab tuaj ua teb yeeb nyob rau pem. Ces nkawd kuj coj tau thaj tsam li 10 tawm tus qaib ntawd coj tuaj mus yug nyob rau pem thiab no na. Yog li no nyob muaj ib hnub ces pog Txam txawm ua tshais rau Yawg Txam nkawd noj tag ces Yawg Txam txawm rov qab mus haus yeeb. Ces pog Txam txawm nqa hlau ces txawm mus tshib yeeb ntawm qhov rooj ntag. Ces ua cas nyob rau hnub no ces niag tshav ntuj nrig, ces pog Txam nkawd cov qaib txawm pheej tsauj no. Ces ua cas pheej tsauj pheej tsauj tib pliag zoj ces txawm hnov niag lau qaib cog quaj kiag ob peb suab nrov nrov ntawm qab tsev tuaj ntag. Ces pog Txam xav hais tias ib tsam ces muaj dab tsi mos ces ua cas pog Txam txawm tsa kiag taub hau ntsia ces tib tug dav txaij loj loj twb los muab niag lau qaib cog ntsiab ces ya kiag mus tsaws rau tim ib tsob niag ntseej ntxhov ntxhov ntawm ntug tsev sab tid ntag. Ces pog Txam mam li qw tawv tawv Yawg Txam hais tias, Thaub, koj tsis tawm tuaj saib seb muaj ib niag dav loj loj los muab wb niag lau qaib cog ntsiab mus ya mus tsaws rau tid lawm os. Ces tsam no ces Yawg Txam mam li sawv tsees mos mos qhov muag tuaj saib ces pog Txam mam li qhia hais tias tsaws rau tid lawm. Ces Yawg Txam txawm hais rau pog Txam tias, Koj ntsia zoo zoo na, ntsia zoo zoo saib puas pom ya tawm, kuv sim nqa phom mus nyas soj. Ces yawg Txam rov qab nkag plaws rau hauv tsev ces ntho nkaus phom Hmoob tuaj ntag. Ces yawg Txam nkag ceev nrooj mus rau sab tid ntag. Ces niag lau qaib yeej tsis tau tuag li no na. Ces nrog niag lau qaib sib ntsuab ces niag lau qaib ces quaj ces hav ces ntxhe ntws xwb ntag. Ces yawg Txam mam li nyas ceev nrooj mus txog ntua rau sab tid ces niag lau qaib mam li huab cheej plig plawg plig plawg. Ces yawg Txam mam li nkag ceev nrooj mus txog ntua tom hauv paus ntoo mam li tsa kiag taub hau ntsia saum cov niag ces ntseej ces tsis paub hais, tib tug dav txaij ces zaum tib pob dub nciab saud xwb ntag. Ces yawg Txam mam li nta kiag phom Hmoob tsom kiag ua qos qoos rau, nrov nphaj xwb ces tsis paub hais, niag dav thiab niag qaib ntawd ces poob rhij ruag luag poog rau hauv av ces niag dav ces tis ces nthuav suav xwb ntag, tis ntev nkaus li ib txhais npab ntawd no na. Ces tsam no ces yawg Txam mam li nqa niag lau qaib thiab nqa niag dav no los rau tim tsev. Los txog tim tsev ces txawm kom pog Txam rhaub dej muab hlab es muab tseev. Ces pog Txam txawm rhaub dej hlab ces muab tseev tag ces txawm muab niag lau qaib no muab tsuav las ntsev. Ces txawm muab niag dav no muab tsuav tsuav tau ces txawm hais yawg Txam tias, Ub thaub, niag dav no es tsw tsw nyoos thiab tsw tsw phem ces kuv hais ib qho roj es kuv muab kib yom. Ces yawg Txam kuj xav hais tias tej zaum yog tsis ntshai dab tsi thiab no. Ces yawg Txam txawm teb pog Txam hais tias, Ab, seb nyiam noj li cas ces kav tsij ua, ua tau li cas ces noj li ntawd. Ces pog Txam txawm hliv roj ces txawm muab kib no na. Kib kib txog tog ces pog Txam txawm hais rau yawg Txam hais tias, Thaub, koj haus yeeb ko thiab koj ho tig los ntsia kuv lauj kaub nqaij no thiab na, ib tsam kub hnyiab es kuv mus nqa ib qho dej los rau wb noj su, dej tag lawm. Ces pog Txam txawm hais li no rau yawg Txam ces pog Txam txawm kwv ob lub niag tog raj xyoob ces txawm mus nqa dej no. Mus nqa dej ces tsam no ces yawg Txam haus yeeb ces o, yawg Txam tsis saib lauj kaub niag nqaij no lauj. Ces ua cas twb tsw nqaij kub hnyiab ntxiag ho nqaij tawg plij plij ploj ploj, tsw phoov niab ho ncho pa lug xwb ntag. Ces tsam no ces yawg Txam mam li sawv ceev nrooj los tsaws. Los tsaws ces cov niag nqaij twb dub tag lawm no ne, tshuav txhais puav thiaj li txawm zoo noj lawm xwb. Ces pog Txam los txog ces yeej tsw nqaij kub hnyiab ntxiag ntag. Ces pog Txam txawm cem cem yawg Txam hais tias, Kuv twb kom koj saib no ne, ua cas koj tsis sawv los saib kiag es koj mam li rov qab mus haus yeeb, nqaij kub hnyiab tag lawm ces tsis tau noj lauj. Ces pog Txam txawm yws yws li no ces txawm ua rau mov ces txawm muab cov niag nqaij dav ntawd muab xaiv tej txhais uas txawm zoo noj ces muab daus los rau nkawd noj su. Ces nkawd noj su tag ces pog Txam txawm rov qab nqa hlau ces txawm rov qab mus tshib yeeb. Tshib tshib yeeb tsaus ntuj ces los ua mov noj. Ua mov noj tag ces pog Txam txawm kho chaw ces nkawd txawm nce chaw pw na. Nce chaw pw ces zoo nkaus pog Txam cia li tsaug zog heev heev ces cia li looj hlias cia li tsis hnov li lawm. Ces ua cas yawg Txam ho haus yeeb tib pliag zoj xwb no na. Lub sij hawm thaum no mas tej zaum yuav yog 7 moos mus rau 8 moos ntawd. Ces ua cas txawm hnov ib lub suab quaj puag saum roob tuaj ces tsis paub hais, quaj nrov xiv ces ua qig qaj qig qaj qig qaj qig qaj saum roob xwb ntag. Ces ua cas ua nqis los ze zus ze zus hauv no ces tib pliag zoj xwb ces txawm sim hnov zoo nkaus muaj neeg sib tham li loo li loo no na. Sib tham li loo li loo ntsiag zog xwb ces txawm sim hnov hu hu lawm ntag lauj. Txawm pheej hu hais tias, Pab yawg, Pab yawg, nej rau twg lawm os? Pab yawg no na. Ces lub suab no ces hu los ze zus ze zus ces los poob plaws rau sab tim uas lub qab tsuas uas tus yawg pom tuaj tuag rau sab tid ntag. Ces ua cas txawm tham li loo li loo li loo li loo sab tid zoo nkaus ob leeg no na. Ces cia li tham los zus los zus los zus rau sab tim uas yawg Txam nkawd xa nas tim no ntag. Ces ua cas tib pliag zoj xwb ces txawm sim hnov mus kev pig poog pig poog los lawm ntag lauj. Ces tsam no yawg Txam kuj xav hais tias ntshe cov neeg tuaj mus yos es lawv los mus tsev thiab xwb no. Ces ua cas los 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 txog ntua ntawm yawg Txam xa nas ces txawm los khob khob qhov rooj ntag ces txawm los tsa yawg Txam ntag. Txawm los hu hu tias, Yawg, yawg, koj puas tau pw os no na. Ces yawg Txam mloog ces yeej yog lub suab no ces yeej uas los hu yawg Txam ces thooj nkaus li ib tug kwv tij nram zos nrad thiab ntag. Ces yawg Txam txawm teb tias, Kuv tsis tau, hais dab tsi os no. Ces txawm hais yawg Txam tias, Sawv qhib qhov rooj, yog koj tsis tau pw ces kuv nqhis nqhis dej li kuv yuav los haus dej. Ces yawg Txam txawm sawv los qhib qhov rooj no na. Ces ua cas yawg Txam sawv qhib plho qhov rooj xwb ces ua cas yeej nres tib tug dub nciab ntawm qhov rooj ces tib tug yawg Hmoob txawv txawv ntag, yeej tsis tau pom dua ntsej muag dua li no na. Ces yawg Txam txawm nug tias, Ub, koj tuaj mus dab tsi los? Ces nws txawm teb yawg Txam hais tias, Ub, twb yog peb tuaj mus yos ua si es xyov lawv mus qhov twg tag li lawm, kuv nrhiav tsis tau lawv li. Kuv tuaj puag saum roob saud ntsia los hauv no es kuv pom neb rauv taws ntsa ntsa hauv no es kuv los hauv no xwb. Ces yawg Txam txawm hais tias, Los hauv tsev no, los hauv tsev no los zaum, ces txawm nkag plaws los rau hauv tsev no na. Los txog hauv tsev ces yawg Txam txawm muab tog rau zaum ces yawg Txam txawm rauv tsuag tsuag taws ciaj ntag. Ces tsam no los zaum tib pob ces cia li tsis taij dej haus lawm thiab lauj. Cia li los zaum ntes taws ces yawg Txam rauv taws ciaj ces yawg Txam mam li ntsia ces ua cas tib sab ko taw ces tu pleb pluav ho ko taw dub dub tas zog ntag. Ob txhais niag tes ces dub dub tas kev, ho zoo nkaus niag ntsuj ntsuj kauv tas zog no na. Ces tsam no ces yawg Txam xoom xaim tsawv lawm. Ces yawg Txam ntsia mus ntsia los ces ua cas cov niag plaub hau los ua ua quav mas, ho ntsia rab niag riam yeej txib ib rab niag riam ntawm duav thiab no na. Ces ua cas muab rab niag riam, yav niag ko txib tuaj hauv, ho yav niag hau txib tuaj saud no na, yeej tsis kwv phom li, txib tib rab riam ntawd xwb ntag. Ces tsam no yawg Txam xoom xaim tsawv lawm na, xav zoj ub tus ntsej muag no mas yeej tsis yog neeg li ntag, yeej yuav tsum yog tus npab ntev uas muab yawg Pos tom tuag ntawd xwb. Ces ua cas tib pliag zoj xwb ntag, ces txawm hais rau yawg Pos hais tias, Ub yawg, muab koj lub dib ntawd phua wb noj yom. Ces tsam no ces yawg Txam paub kiag meej meej hais tias yog phim nyuj vais lawm lauj. Ces yawg Txam txawm teb tias, Lub niag dib ntawd iab iab plawv li os, tsis noj. Ces ua cas yawg Txam txawm teb li no tag ces rov qab zaum tib pob dub nciab lawm ntag. Ces tsam no yawg Txam xav zoj ub tsis khwv lawm lauj, ib pliag zoj mas yeej yuav tsum ua phem rau yus xwb ntag. Ces yawg Txam txawm ntho nkaus lub raj dej ntawd tawm plaws nraum zoov ces txawm muab hliv tsuag tsuag pov tseg ntag. Ces yawg Txam txawm tso tsuag tsuag tau tib nta raj zis nqa los. Ces txawm los hais rau tus yawg Moob no hais tias, Koj twb hais tias koj yuav haus dej no ne, koj puas haus dej? Yog haus ces haus ntawm no. Ces nws txawm tias, Ub, muab los kuv nqhis dej kawg. Ces ua cas yawg Txam cev kiag nta raj niag zis no rau ces cia li npuav nkaus yav niag tog raj pem ces cia li tsa kiag no na. Tsa kiag nqos kiag ob pas xwb ces ua cas tshuab plig pleg ntag. Ces yawg Txam txawm nug tias, Ua cas ua cas ua cas? Ces nws txawm tias, Ub, twb tsis yog dej es koj muab cov niag cawv rau kuv haus xwb. Ces lo lus no xaus nkaus xwb ces tshuab plig pleg plig pleg tawm plaws nraum zoov ces tsis paub hais, khiav tig tooj tig tooj ntsiag zog tom hav dej tib pliag zoj xwb ces txawm siv quaj xeev ntiab tom hav dej tuaj lawm ntag. Ces tsam no ces yawg Txam mam li xuas zog pem hauv ncoo, ces yawg Txam mam li thau kiag tau ib lub txwm ntag. Lub txwm no mas yog ob tug nyuj ciab no na. Ces ntshe qhov uas yawg Txam quav yeeb tag no ces ntshe yawg Txam ua luam ces yawg Txam mus kawm cov khawv koob no, ces ntshe tus yawg Txam no thiaj li quav yeeb no. Ces yawg Txam mam li muab kiag lub txwm nyuj ciab no coj los hliv tsuag tsuag tau ob tug nyuj ciab daj rhuv ntag. Ces tsam no yawg Txam mam li txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob no na. Tshuab tag nrho rau ob tug nyuj ciab no xwb ces ob tug nyuj ciab no cia li ya nrov loo ntag. Ces ua cas ya nrov loo mus ntsiag zog tib pliag zoj xwb ces tsis paub hais, npaum nkaus li ob tug phaw twm sib nrau tod es sib thav kub es nthij nthaj nthij nthaj nthij nthaj nthij nthaj nthij nthaj xwb no na. Ces nrov nthij nthaj nthij nthaj ntev loo li 1 nas this ntawd ntag. Ces ua cas ob tug nyuj ciab no rov qab ya nrov loo los txog ntua tom uas yawg Txam ntag. Ces los txog ntua tom yawg Txam ces tsam no ces yawg Txam mam ua kiag ib zaj khawv koob txheev tshuab tag nrho rau ces ua cas ob tug nyuj ciab no cia li poob nrov pauj ntawm yawg Txam ib sab no na. Ces yawg Txam mam li khaws nkaus saib ces ub, ob tug nyuj ciab no ces tsis paub hais, ob rab kub ces plim tas ho pluav txev zoo nkaus lub npib nyiaj lawm xwb ntag. Ces yawg Txam xav zoj ub, ua cas tus tsiaj no yuav heev tag npaum no li. Ces ua cas hnov sov so ntawm yawg Txam qhov ntswg xwb ces yawg Txam xuas zog xwb ces yawg Txam ntshav ntswg txawm siv ris sua ntag nrog tawv to. Ces tsam no ces yawg Txam ces cem fwm tag cem fwm tuaj lawm xwb. Ces yawg Txam rov qab xuas zog pem hauv ncoo no na, thau kiag tau ib vog tooj dub ntev nkaus li ib yag ntiv tes ntawd ntag. Ces yawg Txam muab kiag coj los ces yawg Txam txawm rho kiag riam kuam ntag, kuam zoo nkaus koj kuam cov txhib xyoob tua phom ntawd no na. Ces yawg Txam kuam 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 tau ib qab tiav tau cov moov dub dub ntawd ntag. Ces tsam no yawg Txam rov qab muab kiag ob tug nyuj ciab ntawd coj los puab tsuag tsuag tau ob tug nyuj dua thiab ntag. Ces yawg Txam mam li muab kiag cov moov tooj dub no muab pleev tsuag tsuag pleev tsuag tsuag muab ua nyem tsuag tsuag rau, nti kiag peb tawb quab ncaug tas nrho rau thiab ntag. Ces tsam no ces yawg Txam mam li ua kiag ib zaj khawv koob ntxiv no na. Ua kiag ib zaj khawv koob tshuab peb pas tag nrho ces ua cas ob tug nyuj ciab no ces txawm siv tshee mos nyoos ntag. Ces ua cas ob tug nyuj ciab no txawm siv rov qab ya quaj nrov loos mus no na. Mus ntsiag zog tib pliag zoj xwb ces tsis paub hais, npaum nkaus li koj hlawv ib co xyoob es tawg npib phaj npib phooj npib phaj npib phooj npib phaj npib phooj tom hav dej tuaj ces hav ces ntxhe ntws tod tuaj xwb ntag. Ces ua cas kam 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 tib pliag zoj thaj tsam li 2 nas this xwb ntag, ces quaj las tom hav dej tod tuaj xwb. Quaj las ces tsis paub hais, koj yeej mloog tsis tau lub suab no li no na. Quaj ces pob ntseg ces quaj nrov zib nrov zib xwb ntag. Tib pliag zoj ces ua ib awg ib awg npaum nkaus li cov liab twm hawj loj loj ua ntawd xwb ntag. Ho zoo nkaus nws npuaj hauv siab mas pib pooj pib pooj pib pooj xwb ntag. Ces ua cas kam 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 tib pliag zoj ces mam li txav deb zus deb zus rau sab tid. Ces tsam no ces yawg Txam saib zoj ub tsis khwv lauj, ces yawg Txam thau kiag tau ib tug moj zeej no na. Ces yawg Txam txawm muab kiag tau ib txoj xov daj daj zoo nkaus cov xov hoo sam ntawd ntag. Ces yawg Txam muab coj los npais khi tus moj zeej ntawd ces tsis paub hais, kev npais kev khi kev npais kev khi ces npais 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 khi tau ob sab tes tas. Ces npais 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 khi ob sab ko taw ces tsam no ces yawg Txam npais khi yav caj dab caws los rau ob sab ko taw no na. Ces yawg Txam npais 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 ces muab khi com tas li ntawd ces yawg Txam mam li rho kiag tau ib rab koob no na. Ces yawg Txam ua tsuag tsuag khawv koob tag nrho rau rab koob no ces yawg Txam muab kiag rab koob no tib lij rau tus moj zeej xwb ces tsis paub hais, quaj tib suab tim qab tsuas tuaj ces nrov eb no xwb ces npaum nkaus li ib lub pob zeb loj loj tid tu nrho ces poob saum pob tsuas los mus ces zuag toog hauv qab pob tsuas hauv no ces ua rau hav ces ntxhe ntws xwb ntag. Ces ua cas lub suab ua pob zeb ntog no ntsiag zog rau hauv tib pliag zoj xwb ces txawm ntsaj ntsaj pheej hnov ntsaj ua no na. Ntsaj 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 no ces ua cas mam li ntsaj ntsiag zus ntsiag zus ntsiag zus rau puag sab tim qab tsuas tid. Ces yawg Txam mam li xav zoj ub tej zaum khwb lawm lauj. Ces ua cas mam li ntsiag to rau tid ces lub sij hawm thaum no mas tej zaum yog ib tag hmo dua lawm na. Ces tib pliag zoj xwb ces ua cas yawg Txam ob tug nyuj ciab txawm siv rov qab quaj laus nkoos los mus ntag. Los txog ntua ntawm yawg Txam ces yawg Txam ua kiag ib zaj khawv koob tshuab tag nrho rau xwb ces ua cas ob tug nyuj ciab poob nrov pauj. Ces yawg Txam mam li khaws nkaus saib ces hu, npaum nkaus li koj muab ob tug nyuj ciab no muab raus rau ib thoob ntshav rho tawm los xwb no na. Ces tsam no yawg Txam mam li muab kiag ob tug nyuj ciab no ntim kiag rau lub txwm qub ntag. Ces tsam no yawg Txam mam li qab siab haus yeeb no na. Phov heev npaum no ntag tiam sis mas pog Txam ces yeej tsaug zog cuag tuag yeej tsis hnov li. Ces ntshe tus phim nyuj vais no los mooj pog Txam lawm no na. Ces nyob rau hmo no los kuj ntsiag to ib hmos kuj tsis muaj xwm tshwm sim li cas rau yawg Txam thiab. Ces tag kis pom kev ces yawg Txam mam li tham qhia pog Txam ces tsam no ces pog Txam mam li tig ntshai. Ces nyob rau hnub no los kuj ntsiag to ib hnub kuj tsis muaj xwm tshwm sim li cas rau nkawd thiab. Ces nyob rau lub xyoo no ces nkawd kuj ua teb ib xyoos los kuj tsis muaj xwm txheej tshwm sim li cas rau nkawd. Ces nkawd kuj muab nkawd cov yeeb sau tag los mus tsev los kuj ntsiag to, kuj tsis muaj xwm tshwm sim li cas rau nkawd thiab. Ces tsam no cov neeg mam li paub hais tias yawg Txam txawj khawv koob no na. Ces nyob rau lub caij ntawd ces lawv yeej cav tus yawg Txam no nroo nte li ntag. Ces nyob rau zaj no los kuj yog ib zaj tshwm sim rau tej niam tej txiv nyob rau yav ntuj qub qab los yog tham txog yawg Txam tua phim nyuj vais. Ces kuv muab tham coj los xaus tso tseg txij no xwb, kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Es vam thiab cia siab hais tias txawm nej mloog dhau lawm los thov kom nej tsuas ntsib txoj kev lom zem, txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau txoj dab neeg xwm txheej hnub no thiab xwb. Es nyob rau lub sij hawm caij nyoog hnub no ces kuv los ntsib nej li no xwb, es npaj tau zaj tshiab los mam li rov qab muab coj los tham rau peb mloog txuas mus ntxiv. Es sawv daws nyob zoo.